Сунтаар улууһугар Дархан этээччи олоҥхоһут алгысчыт Роман Иванов ырыа роман республикатааҕы алгыстаах оһуохайын түһүлгэтэ төрүттэннэ. Саха фольклорун сүмэһинин иҥэриммит Маар Күөл нэһилиэгэр ырыа роман Хеттон бес саҕан билиэтир алгыстаах оһуохай түһүлгэтэ төрүттэнэн оһуохай ырыатын үҥкүүтэ ыраахха диэри дуораһыйда. Бу мин Хеттон бес сааспын туолбут үөрүүлээх күммэр республиканскай оһуохай күрэҕэ буолла. Бары ыҥырбытыҥ ырыктаах табаарыстарым бары кэлэннэр үөртүлэр-көтүттүлэр. Ааттаах-суоллаах Дархан этээччи бэлиэ күнүгэр Дьокуускайтан, Үөһэ Бүлүүттэн, Ньурбаттан кэлэн кыттыыны ыллылар. Биир түһүлгэҕэ түөрт тахса этээччи республика аҕыс Дархан этээччилэрин кытары уон ыччат дьону сиэтэ сылдьан, тоҥолохтон тутуһан, биир ситим тэтиминэн үҥкүүлээбиттэрэ үтүө холобур уонна умнуллубат түгэн. Бу икки күн устатыгар иһин да оччо улахан түһүлгэлэр үөскүүр гына дьон кэлэн көҕүлээн сылдьаллара үчүгэй. Онон бу үчүгэй дьонноох эргэлээх оһуокайы өйдүүр дойду эбит диэммин түмүккэ кэллим. Оннуттан уопсай этээччилэр таһымнара буоллаҕынаттан этээччилэр бу билиэҥҥэр бастыҥ этээччилэр бары бааллар. Алгыстаах түһүлгэ кыайыылаахтарынан далбар этээччинэн Үөһэ Бүлүүттэн Надежда Николаева, Дархан этээччи Анатолий Кривошапкин буолан кыһыл көмүс ытарҕаннан уонна убаһаннан бэлиэтэннилэр. Ону кытта биир дойдулаахпыт Людмила Ефимова олохтоох дьаһалта убаһатынан бириистэннэ. Урут бастаан эдэрэрдэҕинэ сыанаҕа ырыаһыт этэ, ааттаах ырыаһыт. Онтон ити тоҕуһун сыллатын оһуохайга ылсан, ото билин республикаҕа, аан дойдуга биллэр оһуохайдьыт. Роман Данилович кини үчүгэй диэн хаһан да кимиэхэ даккаастаабат. Түөрт Бүлүү бэлэх улууһа буоллун, Дьокуускай буоллун, оһуохай туһа диэн ханна баҕарар тиийэр. Ырыа роман алгыстаах түһүлгэтэ ырыа-тойук, үҥкүү арыаллаах бэрсэргэхтик уонна түмсүүлээхтик ааста. Мария Кавлянова, Тамара Спиридонова, Вячеслав Алексеев, Саха телевидениетэ.